Непэрэмкӏэ тыкъыдэкӏыгъ тиадыгэхэмэ таупчӏынэу ныӏэ мазэм фэшӏыкӏэ. Шъуеблагъ. Фэсэпщи, пщыхьашӏу стэшъущыт. Дэгъу. Сыкъышъоупчӏынэу сыфай зыгорэ ныӏэ мазэм фэшӏыкӏэ. Сыд анахь шӏу шъулъэгъурэ ныӏэ мазэм? Мисмарэу къыпыралъэхэрэ. Зэтхаӏэжьрэ. Я чэщым къэпкӏухьанэ. Дахэу унэмэ къыпалъэхэрэ. Ай, тэрэз, къэблэхэрэ тхъагъоба улъэгъунэ, зэпсэуми къыпалъэ зыхъурэм. Тэрэз, тхьашъуегъэпсэу зышъуӏо. Пчыхьашӏу стэшъущыт. Дэгъу дэд. Сыд анахь шӏу шъулъэгъурэ ныӏэ мазэм? Тхэӏэжьны, мыщ бэгъэм удэхэӏэжьны гъунагъом. Узэдэшхэнэ, узэгъусэнэ. Сы шӏу шъулъэгъурэ шъушкэгъахэ зыхъурэм ӏэшӏу горэм шъушкынэу. Джары уишъонэ. Тэрэз, джары уехъопсыжьы. Щаи уишъонэ, адэ цӏынэм ишпахым. Тхьашъуегъэпсэу зышъуӏо. Тхьашъуегъэпсэу. Пчыхьашӏу стэшъущыт. Тхьамшъуелъэгъу дэгъу. Сыд анахь шӏу шъулъэгъурэ ныӏэ мазэм? Авера сэпсэу, псапэ. Нэкӏахэу хэӏэжьыныр. Тхьам сыкъыфигъэгъурэ. Сэпсэу. Нэкӏмазэр. Нэмазэ, нэмазэ тфытагъэрэ? Нэмазэ. Нэмазэу щынэ. Нерэп. Тхьашъуегъэпсэу зышъуӏо. Фэсэпщи, зэпсэумкӏи стэшъущыт. Дэгъу. Зыгорэ сыкъышъоупчӏынэу сыфай ныӏэ мазэм фэшӏыкӏэ. Сыд анахь шӏу шъулъэгъурэ ныӏэ мазэм? Сыд? Унэкӏынэ. Унэӏыныр шӏу улъэгъуа? Ай, Сыд шӏу улъэгъурэ? Унэкӏынэ. Ори ара? Сыд о? Унэкӏынэ. О? Ахъыры узхэты хъумэ. О, джар дэгъу. Унэӏыныри шӏу шъулъэгъурэба? Шъуинанэрэ шъуибабэрэ шъуаригъусэу шъушкэнэу шъукаӏэжьы зыхъурэм. Арба? Тхьашъуегъэпсэу зышъуӏо. Пчыхьашӏу зэпсэумкӏи стэшъущыт. Пщынанэ шъушӏа? Сыкъышъоупчӏынэу сыфай зыгорэ ныӏэ мазэм егъэпхыгъэу. Сыд анахь шӏу шъулъэгъурэ ныӏэ мазэм? بطاطا محشي. بطاطا محشي. بطاطا محشي. بطاطا محشي. Узхэӏэжьыгъэхэм дэкӏи тхъагъо. Тэрэз шъыпкъ, сы шӏу шъулъэгъурэ шъущыӏэнэу ныӏэ мазэм? Тызэдэхэӏэжьынэу тимыщпэхъэе. Зэдэхэӏэжьынэу тимыщпэхъэе. Зэдэхэӏэжьыгъэхэрэм тыдэкӏын. Тигъусэхэмкӏэ зэдэхэӏэжьын. Сыд ӏэшӏу цӏыкӏоу шӏу шъулъэгъурэ шъушкыныр шъузхэӏэжьыгъэхэрэм? Кнафэрэ чӏыгъэп кнафэ. Креп. Кнафэ. Глидэ. Бафл бельги. ӏэшӏу джар. Тхьашъуегъэпсэу зэпсэумкӏи. Пщыхьашӏу зэпсэумкӏи тхьашъуегъэпсэу шъукъызэрэкӏорэр. Сыд анахь шӏу шъулъэгъурэ ныӏэ мазэм? Дэшхынхэ. Адэ дэшхынхэ. Къахьуэ. Дэшхынхэ ары. Къахьуэ уешъонэ. Сы шӏу улъэгъурэ дэбышкыныр къахьуэм? Бакълау. Чэщым нахь зэрэзэгъусэхэр тикӏалэхэр. Чэщым хедэкощы пшӏына вайб кӏэлъышӏу. Ащ тхъагъо. Даулэ. Узэхэӏэжьыныр. Дэшхынхэ. Тэрэз. Дэшхынхэ. Тарауэ. Сэри ар тарауэ. Тхьашъуегъэпсэу зышъуӏо. Шъэшъэхьат фэкӏу. Пщыхьашӏу стэущыт. Тхьам шӏу елъэгъу, дэгъу, тхьаегъэпсэу. Сыд анахь шӏу улъэгъурэ ныӏэ мазэм? Хэӏэжьыгъэ. Сы анахь шӏу улъэгъурэ ушкыны ӏэшӏоу? Кнафэ. Тхьауегъэпсэу. Опсэужь. Пщыхьашӏу стэшъущыт. Дэгъу. Ныӏэ мазэм фэшӏкӏэ зыгорэ сыкъышъоупчӏыт. Сыд анахь шӏу шъулъэгъурэ ныӏэ мазэм? Сэ нахь сикӏасэр счъыеныр. Тэрэз. Джащтэу мы уахътэр огъакӏоӏэба? Тэрэз. Сэ мыщ бэхэм уригъусэу ухэӏэжьынэ псэункӏэ аилэ зэраилэу тхъагъо шъыпкъ къыздэхэӏэжьын. Сы шӏу шъулъэгъурэ шъушкыны ӏэшӏу теоу? Ашъокӏэ зэдэу сигъэпэрэп зыгорэ. Зэпсэу сэшкы сэ преференс хэмсхэ сиӏэп, яни сикӏас симыкӏасы сшӏэп зэдэу. Сэри ащыги зэхэздзэрэп, нахь юлэ пакӏым сыкъегъэтхъэ сэ лыхэ ушхыныр ӏэшӏу. Дэгъу, тхьашъуегъэпсэу зыпсэумкӏи. Пщыхьашӏу стэущыт. Дэгъу. Дэгъу. Сыд анахь шӏу улъэгъурэ ныӏэ мазэм? בגדול זה צי, אבל נראה לי שזה אג'נר, אני אלך על זה. Сы ӏэшӏу теоу анахь шӏу улъэгъурэ ушкыныр? אשותאו, נראה לי ליאלי ביירות. Джар ӏэшӏу. Мегъанен узхэӏэжьырэм. نخون. Дэгъу, тхьауегъэпсэу зышӏо. Пчыхьэ шӏу сыдэпщэт. Нэӏмазэм фэшӏкӏэ зыгорэ сыкъышъоупчӏыт. Сыд янахь шӏоу шъулъэгъурэ нэӏмазэм? Сэ нэтхьапэ сикӏас. Сэ сшъуи зышӏэркупэ сикӏасэх. Лъомшэн лъэишӏыгъэ къытшӏуашӏох псэури. Сы янахь шӏоу шъулъэгъурэ ӏэшӏу тео. تيراميسو يعني حيكون امازم. والله سمشورة جرت ايمت تسكاسة باشتك. كساتة يعني حوش. اه اه وقعد جيلي وقعد جيلي. وقعد جيلي؟ اه. اللي تسوق ما فدو. ايوه. اخي تايم يعني حش. سد مش او شلون امازم مش انا. وزاد شكنر تخاغو بسومجي وزخ احا تخاغو جار وزخ سنر. وناغم جابا. اي. ترز يعني. قديسة غاشتي وعام فدو تريار. تصبق ورا شو زم ينم دي بغشتن فاين. اي ديم غاشتي مي خطبي عند قرا شتتونا ميم صاكو. ترز تحشي بسوز شو تحشي بس بشحش استوشت. Дэгъу. سد يعني شو شلون امازم. Тхэӏэжьыгъэхэмэ джамием тӏони ситэтэжъ тигъусэу нэмаз ыкӏын. سوش او شلون وخأجغا زخرم اش اوشكنو. يعني نحب شوكولاتة سشكو بس يعني في وسط الغراء قليدة. بمت اش وجار. حوي بسوز شو. وبسوج. بشحش استفشت. شو بشنو سفايز غورن امازم فش اچا. سد يعني شو فلورن امازم. يعني سيان شو فلورا ونعودش كنرا وخاجن را نأب ونأنرا. وش انا؟ وش كان هذا؟ نماز التراويح. أوه. مش فخودك عجنة. يطانا شو كأجغا زخرم شو شكرا أشو. صعب يعني مثل ذات الزاق. سيان شو فلورا. تشكرا مش فخد تشكرا. وش كرا بقى أشو. دشكن زاق. ويش كرب سري؟ أش وش كرا بقى؟ شوكولات قهوة شاي نسكافيه. شوكو سش شوكو. ها؟ شوكو أبا. شوكو في مارشميلو خشو. زعور ار. شحش زبسوم تشيس تفشت. Дэгъу. نأمازم فشت أزغوس شو بشت. سدي أنا شو فلورن نأمازم. اي وخأجنة تخاغو. واد ديك شوية كورما تشاشم تخاغو. سيكاس يا تاع الإسقي صومات خاجنوغا. كينوا خيا نحس. سي أنا شو فلورن وش كنا؟ قليدة يغسو سوفلير يغسو سوفليرة قليدة زغسو. وز أشجار. شنخة. كنخر ترز ما فهمنا قلنا أنا حزا أبا ترز تحشي غبسو زبسو مشي تحشي غبسو بشحش بشحش أهلا وسهلا. سي أنا شو شلون نأمازم. بس كمان سنة بصدق إيرا تشم. سي أنا شو شلون وخأجغا خزخرم أشو تيو وش كنا. خوش خوراي. بشحش حمشو شويتلاو. حمشو شويتلاو. إيه شو بشنو سفايز غورن أمازم فشجا سي أنا شو شلون أمازم. إيه مش بخم جزء زد خسرة زد عشخة زد تلغو بسومجي اي مش بخرارة. سي يعني شو شلون أشو تيو شو شكنا. سي أنا يبيدا واو. سوري أنا بيدا شركس. اي. وبيدا شركس أشو. اي شو أشو. تحشي بسوز شو تحشي بساو. شحش استوشت. دغو شوية. دغو تحوغ بساو. سيد يعني شو شلون أمازم. لا نحس لوران جمازم. ها. س توناجت خأجنس جاس ششم مش بختي ومش تتخاوم مش جاس جاس بدأ كلال أشتو زتافر بشو ششم جد زد شخانة أز تخاوم. زبسوم تشوف زوش أزف زدك أجنة تخاوم. أي أي. سد يعني شو شلون وش كنا أشو. سي نحس جاس سنة حب. سنة حب. أشو تيو وش كراك زخرم سي أنا شو شلون. ديزا صعب. أشو تيو سد يعني شو شلون وش كنا. تأميت موسقس فوق حاغة ما تقوم ينحس جاسي آري أنم نجم هازم جس بس عمري قد شحمت قحري قد شخوجوش تزغور از هيك سخوي. خلاص. Зэбэгъатхъэ. Зышӏу, ай. Тхьауегъэпсэу зышӏэу. Пшъыхьашӏу стэущэт. الحمد لله. Мазэм фэшӏкӏэ згосхъоу пщыӏэт. Сыд янахь шӏоу лъэгъурэ мазэм? مازم يا نحش الثورة ثورة ثوج تينا جرارة. Сы янахь шӏоу лъэгъурэ ушкыныр мазэм? كم يا صغار. Япӏагъэр тэ тшӏэрэп. شي صغير حلورة. Ашӏэхар. شخنجا ساسم فناكب حلورة زقرة كما سيزغ. Ашӏутео сыд шӏоу лъэгъура? أشو ثوج. Ашӏутео сы ушкыныр шӏоу лъэгъура? أشو تيوا كنافة مكنافة. Артикэ цӏыкӏур йосэ. مستوي عشخرة لويس كيكس ميكس يا مزقوة تشخجارة أشتو ان بينوك. Псэу зышӏэу. بسوي ان شاء الله بخير. ميجيل 8 سنين رقع كرة تنجم أري مريم. نجم عزر خات أوروبا شتو تباسي 300 نخس فنس هذا نجم عزر يقع كرة نجم عزر تش أجت متصرف أري. إن شاء الله تحمل بجح قيد. ترزم استنفان نجم عزر خشوف مي أدو تشتيا و عمود الدين الصلاة والصوم أري نعتبغى تنفاي ويقون فاي دقما بتنفاي دور اختها حرام داخل مازا فاي فاي بوك قيغش فبو حزر قار ساو تفضل. Мэзэ лъапӏ. مازا لاب شو هاي. Тхьауегъэпсэу. Схъоупщӏытгъэр сыд мазэм янахь шӏоу лъэгъура? Ушхэнэ. Хэӏэжьнэ. Тэрэз шъыпкъ. Джар тызпэплъэрэ зэпсэумкӏи. غوامك قوو أخشامة ودم حاج لحاج خما كوي قبقوا غوامة خبر على زمان قال تخاو. Сы янахь шӏоу лъэгъурэ ушкыныр? س بعيسي بسوسي جاس أنا مسؤول أشجي يعني توجيك طلب زي جرم تخرج قبل دوس قيات خصشكا و شكن كوبا أصلا ياسر كوبا كويمجا بس تعرق بختي أشوف بصتب بسوا أصلا ما مارا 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 بونو بصتب بس زرعوا بطاطا محشية أوبا ملخوية وما ملخوية صوت سرما يعني حصل يعني. شنو ما رقي ورا. يا صوت يا صوت. صرب. Ай, ай, тэщыӏэнахь адэ. Тхьауегъэпсэу зышӏэу. Къыддэгущыӏагъэ купым тхьашъуегъэпсэу шъутӏо тигуап зышӏэу.